Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnaṭṭhāna sobhanaṃ udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthāhi mahātheraṃ parittantaṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnaṭṭhāna sobhanaṃ udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthāhi mahātheraṃ parittantaṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnaṭṭhāna sobhanaṃ udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthāhi mahātheraṃ parittantaṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnaṭṭhāna sobhanaṃ udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthāhi mahātheraṃ parittantaṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnaṭṭhāna sobhanaṃ udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthāhi mahātheraṃ parittantaṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnaṭṭhāna sobhanaṃ udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthāhi mahātheraṃ parittantaṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi atthiggabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnatthāna sobhanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva parichayaṃ. Sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthā imā theraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnatthāna sobhanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva parichayaṃ. Sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthā imā theraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnatthāna sobhanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva parichayaṃ. Sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthā imā theraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnatthāna sobhanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva parichayaṃ. Sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthā imā theraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnatthāna sobhanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva parichayaṃ. Sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthā imā theraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnatthāna sobhanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva parichayaṃ. Sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthā imā theraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnatthāna sobhanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva parichayaṃ. Sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthā imā theraṃ yaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini aññāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇaṃ tassa nisinnaṭṭhānadovanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthino gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthā imā therā parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini aññāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇaṃ tassa nisinnaṭṭhānadovanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthino gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthā imā therā parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini aññāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇaṃ tassa nisinnaṭṭhānadovanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthino gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthā imā therā parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini aññāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇaṃ tassa nisinnaṭṭhānadovanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthino gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthā imā therā parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini aññāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇaṃ tassa nisinnaṭṭhānadovanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthino gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthā imā therā parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini aññāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇaṃ tassa nisinnaṭṭhānadovanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthino gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthā imā therā parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini aññāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnatthāna sobhanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva parichayaṃ. Sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena phāsitaṃ kappaṭṭhā imā therā parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini aññāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnatthāna sobhanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva parichayaṃ. Sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena phāsitaṃ kappaṭṭhā imā therā parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti.